Magandang umaga po sa ating lahat. Maptangja dadabi son si kayon kakaidian, kabituka tan ka BSU. At manan nga umay sumangbay kada kita pagtangan kan laplapayag yun, daytoy BSU Technology Program. Daytoy kat isang sagot iti Benguet State University baban iti Office of Extension Services. Dito nga programa kat may salang kadagiti wagas iti BSU tapno maipadanon wenno maipalapayag na kada kayo baban iti DZWT 540 radio totoo dagiti naduma-duma nga teknolohiya kan aminan nga napapatag nga impormasyon nga kayat iti BSU nga ibingay nga iti tagtagay na wenno pagarup tayo kat makatulong kadagiti kayat da nga mangtulong iti bagbagida. Pizza 27 iti bulan ti Nobyembre 2025 November 27, 2025 ket day natuloy apo nga Huwebes tatangal daw. Sakbay nga antay ituloy day maipanggap ijay sowat tayo on agroforestry ket kaya tayo lang pa nga agpasalamat iti Cebu buo pakabuklan ti munisipalidad iti Kabayan on behalf iti Benguet State University kaya tayo nga iubkas ti Sipu Puso taos puso nating pasasalamat kadagiti taga Kabayan Benguet nga antayo nakaistorya iti Kalman relative kagaron is BSU Technology Caravan umuna iti amin kat ti Sibu Bukal nga official dam iti munisipyo iti Kabayan. Uno iti Kabayan Municipal Government Unit para iti panangi konsiderada iti panakipasad iti BSU ijay 125th sa day founding anniversary celebration kanday ay 4th Killing Festival. Salamat launay apo. Kan parihas mo lang nga pasasalamat tayo kadagay farmers nga antay na disturbo iti Kalman. Salamat kada kayo amin nga antay naka istorya, antay nakasango, antay naka innisam kat sapay kumata na answeran tayo dagijay saludsod yo day kunatay garo dagay sa amin nga nakaya nga na-answeran kat naiyawid mi nga assignment kat no dagijay nagitugot iti specimen da kat day specimen ti plant ti kaya tayo masawon dagay parties iti mola nga na-analyze pati dagay paset iti mola nga naiyawid dagitoy composite team iti Benguet State University tapno tuloy-tuloy nga apanda adalan tuloy-tuloy nga apanda sukimaten no anya ba dagijay makagapo no apay nga kakasyay ti kasasaad ti mula tayo kat pati mo lang dagijay soil samples nga adan sapay dagijay saan nga na-analyze kat ano san nyo apo nga ituloy da nga i-analyze ijay BSU kat sapay kumata maitad tayo ti resulta na iti kabiitan nga panawen kat no awan to ti gundaway tayo nga mangited personally kadagijay resulta iti soil analysis yo amangan ta i-announce tayo to ditoy technology program na pintas sa tikas jay kidi. So once again salamat, thank you very much. Agbayag ti Kabayan. Ngayon, kata good morning met kadagiti naka-register iti dayti SOA on agroforestry. Isagana yon dagijay kailangan yung isagana dagita pagsuratan yo dagita pangsurat yo kan recorder siguro aminan nga mabalin yung isagana ipadas tayo nga ipalpas tatang agsapat dayto ipos dayto lesson 2 tapno ag-quiz tayo no bigat bareng saan yung malipatan daya entay na pag-iistoryahan dito lesson 2 nga nagpusipos ket garod izay umuna de rason no apay nga nabukal daytoy konsepto iti agroforestry kande maikadwa nga pasad daytoy lesson 2 ket anya dagay benepisyo nga
maala anya dagizay benepisyo nga malakam ni tao no i-adapt na no i-practice na ti agroforestry. Kat dito'y benepisyo na kunatay garod nga ada iti pito nga ibagbaga dagiti eksperto, pito nga naisurat ijay libro nga mabalin nga benepisyo no adaptaron tayo wenno praktisan tayo daytoy agroforestry. Ket diay umuna panakabawas iti soil erosion, may kadwa ket panakabawas iti panakapukaw dagiti taraon iti daga nga mausar ti mula, may katlo ket diay panagbaba lang minimization iti pest ken disease occurrence. Diay rumsoan iti sakit ken peste. De pang-upat ket panaka-improve iti soil physical characteristics. De panglima ket improvement iti microclimate nga no adino ket kung kunatay nga no nalaukan iti kayo dayjay pagmulmulaan tayo no nalaukan iti kayo kas pangarigan ko maijay talon no ijay garden ket saan unay nga basta-basta makaseret day pudot day sinag ng araw isu nga nga madray unay day daga ket no saan unay nga napudot day daga ad-ado ti tsansa dagiti microorganisms nga agbiag ken agpaadot. And ti pang-inam, dito yan apo ti pang-inam. In review tayo lang na the benefits 1, 2, 3, 4, 5. So, dito yan ti pang-inam nga benepisyo no i-adaptar no i-accept tayo, i-practice tayo ti agroforestry, panaka-increase iti production. So, noon tayo pagsisilpuan, nagizay tayo na istorya 1, 2, 3, 4, 5, that kaslada ito pang-inam kan pang-pito iti resultada wano pagresultaan da. Kaslangan no ipadas tayo nga i-adapt daytoy konsepto iti agroforestry, ma-improve day kalidad iti daga, maawan or mabawasan ti rumswa nga sakit kan dagitoy peste, dagijay mabalin nga pag-apitan ket umado kapugarod ta naduma-duma dagizay na imula iti maysa nga particular nga lugar kayat na nga sawen ngumato wenno umat-ado iti api. So increase in production. Dayay ti pang-inam. No malagipyo the istorya tayo izay history iti agroforestry na istorya tayo izay nga izay Central America ket nagbalin nga traditional practice ti farmers izay long time ago nga agmulada iti duwa nga dosena kunakno may salang nga dosena, average of 2 dozens species of plants on plots not larger or no larger than 1/10 of a hectare. The 1,000 square meters kata mulaan dati saan nga bumaba iti duwa nga dosena nga kalakalasi iti mula isu nga no kasjay kaado dagijay na imula ijay particular farm siyempre mas ado met diyay apitan da isu siguro daytoy kunati pang-inam nga benefits nga increase production. Di lang siguro ti maysa nga although nagadot ti mabalin nga example na de kung kunati nga ron nga siyempre, no pimintas dayay kalidad iti daga, mabalin nga ma-convert iti nalanglang to nga mula, kat no nalang to ti mula, dakdakkel ti kabalinan na, nga ad-ado ti maapi. Dahil nga lang, baka daman ti mangibaga nga, oray no mayat ti apit, no maditipresyon na, diyan lang. Isunto ti pagtutungtungan tayo ito'y pang-pito. Tati pang-pito nga benepisyo, kat daytoy kung kunana nga sustainability iti production. Daytoy yan dayay medyo dakkel nga challenge, medyo natayag nga challenge iti amin nga development programs uno projects. Daytoy launay sustainability. Ti dakkel nga karit tata iti panagbiag kini apo tao kat no kasatno nga agbalin nga sustainable iti maysa nga programa, iti maysa nga ganwat, iti maysa nga endeavor nga kunada how to become every endeavor
sustainable. The sustainability na iti may isa nga ganwa. Tatan, dahito pang pito garod nga kung kunata yung possible benefits no i-practice tayo ti agroforestry kat dahito sustainable production. Siguro, agbalin nga sustainable ti production tayo, di agsarday nga panag-apit, panag-i-produce, kan siguro kat no ibaga tayo nga sustainable kasla nga mabiyag ni natin, mabiyag ni kayo, uno kay kayo, mabiyag ni tao, kan mabiyag ni aglawlaw. Adino kasjay kumakat makuna nga sustainable. Naragsak amin. Kasla ko no iarig tayo ti isam, umisam ni farmer. Umisam di ay bulsana. Siyempre umisam di ay bulsa ni farmer. Inla ako nagarod. Di ay napipintas, naglalantong natin na. Kat no umisam di ay bulsana, umisam di kaaruba na. Umisam ti buong community, uno komunidad, kan umisam ti aglawlaw. Kasi siguro ti sang kasimplian nga mabalin tayo nga panangi lawlawag iti daytoy makungkuna nga sustainability. Awan ti mailaksig, awan ti mabati. No one left behind nga kunada. So kasi no kuma iti maysa nga komunidad ay kat no agprogreso ti maysa kat agprogreso da amin. No adda iti kabalinan na. Isu ti kanayon tayo maibagbaga nga mangtulong kadagizay kayat da nga tulungan iti bagbagida. Before conformity turungan na dito nga istorya kat ditoy apo ti pangigibusan tayo ditoy lesson 2. Dito lang lesson 2 saan nga end iti sawa ditoy. Dapay ti maysa nga lesson tayo nga pang next week. Kat ditoy tayo nga ikan tituldok na dito lesson 2. Ano sanyo ag-quiz tayo no bigat? I-announce tayo. Ibaga tayo nga ag-quiz no bigat. Baka adanto dagijay mangibaga nga awanti in send me nga answer me dimiyam mo nga dati quiz gayam. Pati jay eskwelaan masapol nga maibaga kadagi jay estudyante nga dati masapol nga i-announce nga dati quiz. Apaan da ni maestra no dati unannounced quizzes. Isu nga masapol kano nga i-announce. Isu nga daytoy ibagbaga tayo Huwebes tatta ag-quiz tayo no Biyernes. Kata iulit tayo manan di ay kahilingan, di ay may isa nga nag-message nga hanlang kanumat nga dagijay maka-perfect i-announce no di kata di launay answer. Kata oray ata no i-review yo dagijay insursurat yo no nagsurat kayo man no i-review yo dagijay in record yo kat makita yo ijay ti answer di ay saludsod nga antay damdamagan kadagay quiz ngam oray mano kasta sige apo i-announce tayo to di ay pati the answers iti first quiz daytoy answers iti quiz tayo no bigat i-announce tayo to. Sige kata kastalatati antay panagi-istorya antay ipatingga iti daytoy nga kanito daytoy antay panagpapatan tatangag sapa tani oras man gaya man kata no dalata dagizay kayat yung ipatulod nga concerns di kay lata bumdeng nga mangipatulod ditoy or mangi text ditoy text line tayo 0949-1425115 tayo ituloy nga agi-istorya no bigat adapay no bigat kata ipulang mida kayo kada Sir Aljon para iti kanayonan nga damdamag kan serbisyo publiko. Iti nagan daytoy BSU President Dr. Kenneth A. Larawan, daytoy Vice President for Research and Extension Dr. Rosento Ian Silombres, daytoy Director iti Office of Extension Services Dr. Cheryl Silaonyo, daytoy Director iti EFSA Sir Christopher P. Diponyo, daytoy Section Head iti College of Agriculture, Department of Crop Science, Agroforestry Section, Sir Jimmy A. Wakat. And of course, daytoy nagagat nga staff iti Office of Extension Services. Makadkadwa tayo ditoy
technology program kan iti daytoy nga SOA Alex mention daytoy kabito kayo nga mamirmiraot ngam naragsak tino suday pan nga pamakpakada kan mangibatbati tinapnan namnama nga agsapayo amin. Maraming thank you kakailian kabito ka kan ka BSU.